Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sizlerle beraber yeni bir video çekeceğiz. Bugünkü konuğumuz X540SA. Bu bilgisayarı biz anakartı var elimizde, dış kasasını vesaire topladık. Şimdi klavyesini değiştireceğiz. Klavyesinde birkaç eksikler var. Nasıl değiştireceksiniz? Klavye normalde üst kasayla beraber bütün arkadaşlar. Bakın çıkmıyor. Bunu değiştirmek için bakın şurada çentikler var. Böyle tuşlara bastırıyorsunuz. Bakın şöyle tık tık atıyor bunlar. Şunları şöyle çektiğinizde bakın. Gördünüz mü? Eğlenceli bir şey oluyor aslında. İşçilik. Bakın pıtır pıtır atıyor bunlar arkadaşlar. Şimdi şurada vida var. Bunu alacağız. Şunu alalım. Şurada arkadaşlar şurayı almamız gerekecek mecburen. Touchpad'in olduğu kısmı. Ya da şöyle bir şey yapalım. Sökmeyelim. Şöyle bir şey yapalım. Bir daha uğraşmayalım. Şimdi touchpad'in orayı da bir daha şu çentikleri sökmeyelim arkadaşlar. Plastikleri. Ki tutsun onu. Şöyle. Mecbur bu şekilde alıyoruz. Hepsini şöyle aldık. Orayı sökmeye gerek yok. Evet. Şimdi şu söktüğümüz vidayı yerine takalım. Peki bu çentikleri söktük. Şimdi yerine nasıl çentik oturtturacağız arkadaşlar? Vidayı taktım. Şimdi diğer klavyemizi alalım. Klavyemizi ikinci el klavyemiz arkadaşlar. Açma kapama butonu klavyenin üzerinde. Şimdi bunu şuraya getiriyorsunuz. Şunun üzerinde, klavyenin üzerinde şu çentiklerde dolular kalmasın. Şuralarda bakın. Şuralar boş olsun arkadaşlar. Şunları aldım. Aldıktan sonra şöyle bir diğer çentik atacağınız yerlere bakın şöyle bir. Tamam, temiz gözüküyor. Şöyle klavyeyi yerine oturtturalım. Klavyeyi gördüğünüz gibi yerine oturtturduk. Şimdi yapmanız gerekenleri ben size söylüyorum arkadaşlar. Gerisini videoda anlatmama gerek yok. Gerisini artık siz kendiniz yapabilirsiniz. Şu şekilde. Evet. Şimdi yapmanız gereken, ben bu şekilde yapıyorum. Siz nasıl yaparsınız orasına bir şey diyemeyeceğim. Epoksi yapıştırıcı bir yere sürüyorsunuz arkadaşlar bu yapıştırıcıyı bir yüzeye. O yüzeyde böyle güzelce karıştırın. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar bu çentiklerin olduğu yerlere bakın, şurada plastikler çıkıyor. Şurada küçük küçük plastikler çıkıyor. Buralara damlatıp kurumasını bekleyeceksiniz. Damlatıp kurumasını bekleyeceksiniz. Yapmanız gereken sadece bu arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bu videoyu da beğenmeyi unutmazsınız inşallah. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.